Baca bacaan Fatihah. Bisa botting ya. Indra AS ke sana. Bapakna ke sana. Bapakna. Oh iya. Sedikit tidak sedikit. Indra bin Abdul Samad. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina ala qiraatil barzanji ala walimati Hendra bin Abdul Samad ala hadzihin niyati wa li kulli niyati shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa ya'ummus sahabata wal atba'a wa man wala wastajad hidayatan li suluki subulil wadihatil jaliyah wa hifzan minal ghawayati fi khitatil khuta'i wa huta wa alaina min saniyatil wada'i. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Wajaba syukrun alaina ma da'a lillahi da'i. Ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم على عبدك وعلى آله وصحبه الآلية. ومن شرك ربها سدني وأولى. عنايتي عنا. واغفر خوفنا وجل وسمع سبيل. وعلماء وتمام وسلم محمدا وتمام وشواه. أتر لكم الكبر والكريم بألف تسليم صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وشهر عند الاستغفار والغرائب القوية بحسن النبوة وإلما بأن الله تعالى مجتبى. وسيلة السماء والرداء والباب والشيطانية ورائم الرجوم. التي ربنا أنزل ونزكه وسوى وسكن وبشر بشربة فيها وبشرى من كل لما أعطاه وأراه وقام في لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك الذي أنقض الإنسان ويطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى فالموريات قدحا. فلا يضر ما عمل ولا ويمسك الرأس يقول حفظه الله لا إله إلا الله خلصه الله الرحمن. وعليم بأجر الإيمان جعل هذا خيرا في هذا اليوم وأجزاه. اللهم اجعل هذه Penting menjelang pernikahan, yakni ritual adat mappaccing. Hadirin yang berbahagia, sebelum kita melangkah ke acara inti, saya ingin mengajak hadirin wal hadirat melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Selanjutnya, marilah kita bersama-sama mengikuti jalannya acara ini. Patarakkai mai belo tudangeng, naripatudang siapi siata tauwe, silele uttu pangadereng, pada tudang mappacci, silewo-lewo, ri wenni tudang benni. Paccingi sia datue belo tudangeng, naripatudang mai bottingnge, naripatteru cokkong ri lamming lakko ulaweng, natimpa parekkuseng, nasiloloang dalle maraja. Ripuminasai alena tomatoa malebbi'keng Bapak Abdul Waris bersama dengan Nyonya. Tanpa mengurangi rasa hormat, dengan ini kami persilahkan. Halo dong. Hey. Iyaro wenni appaccingengnge menandai sucinya hatinya, lempukna pikiranna, dan juga sebagai bekal menuju pernikahan yang diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Calon mempelai wanita. Mappacci adalah upacara adat Bugis yang berasal dari Sulawesi Selatan, yang berarti membersihkan diri atau mensucikan diri. Upacara ini biasanya dilaksanakan oleh calon mempelai menjelang pernikahan untuk membersihkan diri dari hal-hal negatif dan mempersiapkan diri untuk kehidupan yang baru sebagai suami maupun istri. Selanjutnya, kami undang dengan hormat kepada alena tomatoa malebbikeng Bapak Doktorandus Apoteker Hamka Hasan bersama dengan Nyonya. Dengan hormat kami persilahkan. Prosesi rialai nasaba-nasabae calon mempelai pria mappasolong ri laleng alebbirenna, tudang ri padatta, memohon doa dan restu dari keluarga dan seluruh hadirin yang berbahagia agar esok hari langkahnya menuju akad nikah diberikan kelancaran. Mappacci. Dengan hormat ripuminasai alena tomatoa malebbikeng Ibu Haja Aslia bersama dengan Ibu Nisbah. Tanpa mengurangi rasa hormat, dengan ini kami persilahkan. terdapat panci atau wadah yang terbuat dari logam, melambangkan dua insan yang menyatu dalam suatu ikatan atau jalinan yang kukuh. Semoga pasangan suami dan istri tetap menyatu bersama, mereguk nikmatnya cinta dan kasih sayang yang telah dijalin oleh dua rumpun keluarga. Pak Afandi Yusran bersama dengan Nyonya. Dengan hormat kami persilahkan. Dan beberapa peralatan atau perangkat yang kesemuanya memiliki makna khusus bagi masyarakat Bugis. Daun pacar merupakan jenis tumbuhan yang dalam bahasa Bugis dinamakan pacci. Sebelum digunakan, terlebih dahulu dihaluskan untuk kemudian digunakan mewarnai kuku. Pacci, pernikahan tetap langgeng menyatu antara keduanya hingga ajal memisahkan laksana pacci yang tidak mudah luntur. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Afandi Yusran bersama dengan Angkalulung. Bantal sebagai alas kepala pada saat tidur. Bantal yang terbuat dari kapuk atau kapas yang melambangkan kemakmuran. Kepala alena popong malebbikeng Bapak Andi Ikhwan bersama dengan Nyonya. Dengan hormat kami persilahkan. Penutup tubuh disimbolkan sebagai harga diri. Sedangkan angka 7 senada dengan kata tujuh atau mattuju yang artinya berguna dan bermanfaat. Taburan beras pada calon mempelai menyiratkan harapan agar kiranya pasangan tersebut dapat hidup mandiri, atau dalam istilah Bugis, bersama dengan Ibu Delviana. Dengan hormat kami persilahkan. Tanggamu kelak menjadi tempat bernaung dari segala lelah. Dan semoga setiap langkah yang diawali malam ini menjadi langkah menuju surganya dalam ridho dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabbere-bere barakka, makkita. Terima kasih kami ucapkan. Dan kami persilahkan untuk kembali ke tempat yang telah kami sediakan. Dan selanjutnya kami undang dengan hormat Ibu Hajah Taria bersama dengan Ibu Hajah Anta. Dengan hormat kami persilahkan. Lilin yang diletakkan di hadapan calon mempelai menyimbolkan penerang atau penuntun sulo mattappa, bermakna teladan, dan diharapkan dapat menjadi panutan bagi keluarga dan masyarakat sekitar. Terima kasih kami ucapkan dan kami persilakan untuk kembali ke tempat yang telah kami sediakan. Dalam budaya Bugis, air adalah pemberi kehidupan. Diharapkan rumah tangga yang dibangun kelak mengalir yang subur layaknya air yang tidak pernah berhenti mengalir. Ya, tabe gilikki jolo. Ya, oke, satu, dua, tiga. Oke. Sembilan helai daun nangka diletakkan di atas daun pisang. Sebagaimana masyarakat Bugis menyebutnya panasa, dikaitkan dengan kata minasa yang berarti harapan dan cita-cita yang luhur. Atau dalam istilah Bugis mengatakan memminasa ri deceng. Terima kasih kami ucapkan. Dan selanjutnya kami undang Kelapa dan gula merah melambangkan kenikmatan calon mempelai, baik laki-laki maupun perempuan. Oke, di sini satu, dua, tiga. Oke. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Darlis SE bersama dengan Nyonya. Kami persilahkan untuk kembali ke tempat yang telah kami sediakan. Dan selanjutnya kami undang dengan hormat. Setiap sentuhan paci di telapak tangan calon mempelai adalah doa-doa agar kehidupan rumah tangganya kelak senantiasa damai, bahagia, dan diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tabe, Pak. Oke, lihat sini, satu, dua, tiga. Oke. Terima kasih kami ucapkan kepada alena Popong Malebikeng Bapak. Oke, dari sini. Satu, dua, tiga. Oke. Selain ikhlas dan kesucian hati dalam mengarungi Pernikahan adalah gerbang menuju kehidupan yang baru, membentuk keluarga dalam naungan cinta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena patutlah kiranya diambil tangan bapaknya, diambil tangan ayahnya terlebih dahulu, Kak, ditahan, dicium, oh Bapak, ede me intiang berlia mapporok-porokku. Degaga jamadi sangadi nasaba meloki mita tajang, pitangngi tajang ada mattola palallota. Tadampengengngi anakta Bapak, tacappu campai. Silakan dipeluk ayahanda tercinta. Makassara-kassara jarinna bapakta nasaba rela pigau aga-aga yang lebih takki deceng. Silahkan diambil tangan mamanya, ditahan, Mama. Terima kasih, Mama. Ritampuka asera uleng ittana ri laleng appotta, degaga diasettekko. Rijampangika, ripaloppoika, iyaro mai mellekku tabbulu lappa manemmu. Addampengekka, addampengekka sininna salakku mappammulaku beccu lettu makkokkoe. Namuni maga cakkana ajeku massu pole ri saliweng bolata, tette'ka lisu ri bola anyameng-nyametta, manyameng kininnawatta, lisu mampei jaritta nasaba suruga maddeppe ri pale ajeta. Silakan dipeluk ibunda tercinta. Hadirin yang berbahagia, itulah tadi rangkaian acara mappacci pada malam hari ini. Semoga menuai manfaat dan keberkahan bagi kita semua, khususnya kepada calon mempelai. Di penghujung kata, saya Andini selaku Master of Ceremony mohon undur diri. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Sengeka simata jarung, kubali sengeki sipupurang lino. Sengeka pada lunra'na kalukue, kubali sengeki pada cenninna golla. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menikmati hidangan yang telah kami sediakan. Oke, satu, dua, tiga. Oke, satu, dua, tiga. Nah, oke. Bisa mundur lagi, Puan, sedikit lagi. Ya. Ya, oke. Oke, lihat sini. Ya, satu. Oke. Oke, lihat sini. Satu, dua, tiga. Adik. Oke, sekali lagi. Oke, lihat sini. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu, dua. Nah, bebas, ya. Oke, satu.